Together we belong. You are my future plan. God greatest gift to man, one in a million. Dreaming of you every night. Saga. Every time I close my eyes, I'm dreaming, dreaming of Tell us something, girlfriend. Of you. What's up, Asian guy? It's a girl, Avian. Yeah, Capo, mi think I'm gonna tell the dirty boy seh, do not talk in my face, do not talk in my face. Capo there, people. Capo, you can't do that, little boy. Abby save me. She actually broke my toothbrush. The boy, oh, you forgot mi, so mi, I left the toothbrush. That a the number one thing, if you remember your toothbrush and toothpaste. 'Cause you know dem will provide soap and so on wrong. So guys, we just wake up. Just wake up. And we seh, alright then, we nuh sure what time a breakfast, but we a go get ourselves ready, 'cause you know breakfast can't really miss good gyal, and so you know. Yeah, and breakfast definitely can't miss dirty boy weh name Capo. So guys, if you nuh new, make sure you hit the like and the subscribe. And make sure you follow up on the gram down below. Run over to Abby and Capo Comedy TV. Run over to Abby's Madness. Oh, the good gyal, and so. I run over to Capo Stevie, dirty boy, the dirty boy weh name Capo. So guys, what we gonna do? I brush the stink teeth, stink dirty mouth, sour mouth. And then yeah, we gonna bring it, we gonna bring it, you know, we gonna bring it. Come, girl, we gonna bring it, we gonna brush your dirty teeth, yeah. And that's how we drop it. 'Cause you know you have to brush your teeth a morning time. Good gyal nuh like brush teeth, you know. Good gyal, 'cause good gyal. When I brush my teeth and some of eat something, and then my teeth just nasty back. I seh, no man, no man, what the sense, what the sense? You know what, you know, when you go out or when you at people place and so, you have to brush your mouth. You know, I go around people stink, man. That's not pay my love. Have to brush your teeth, proper hygiene, proper hygiene. Alright guys, so we just done brush your teeth and wash your face, right? Now come to your dirty camera. So good gyal a go put on her makeup now, so we just find out seh breakfast from 7:30 to 10:30. Yeah, so might as well I just do my face from now. Because as good gyal eat, good gyal putting on the bath suit, and good gyal going right down the pool and the beach and enjoy her good self and so. Yes, unu good gyal. Alright guys, so mi just do my makeup. Guys, mi have to do my makeup in a rush. Mi nuh really like the face, so when time I come back and eat food and so, mi a come back come do my makeup entirely over. 'Cause mi left my setting powder, Jesus Christ, mi left my setting powder, so that throw mi off. Like, it throw mi off, it a mad mi everything. You know, you know. So mi have to just cover my face and so. Mi not even put on the eyelash. Show the truth, mi can't even bother with it. Mi vex right now. Watch out my glass smudge. Yeah, mi nuh put on the eyelash now, no, so you know. Why I'm at them here? Yeah, you wouldn't prioritize the budget. Yeah, guys. Dem a free chop on like dem and cool. So guys, we a wait pon, we a wait pon, weh name, weh name, the shuttle something fi bring we go breakfast place and so. Give up the money. Yeah, guys, so this is our view. If I went, I will come out of our house and we come downstairs. Yeah. Yeah. Nasty. Capo deh deh so. Yeah. Capo, buss a dance so we nuh good, eh? You know one dance ever ready? Yeah, go on, good. Sing a song for me. Come. Shuttle. Eh, shuttle bus. Eh, shuttle bus. Eh, shuttle. That was that our one. You know, that our one. Okay, guys, so we just come off of the shuttle. And we a go hurry up and eat breakfast. Come on. And it's soon like off. Yes, we have to hurry up now. No forward now. No, oh, you're not a good good. Go in, Abby, go in there, go in there. Comment, guys. The pretty one. Yeah, the pretty one. All Alright, guys, so a food time, I take off my mask. So yuh know we get food and stuff. This a Capo plate. This a good girl plate. And this is my thing. Food, we come here for. Food, exciting. Give me a hand. Our Father who art in heaven. God is good. God is great. Let us thank you for our food. Amen. Look at the move. Oh, that prayer mi a seh, what that boy again? Yuh don't even know what yuh a seh, but true yuh waan show up and come and talk. I always pray. People know seh mi a prayer already, yuh know. But mi a pray, mi nuh memorize, mi just pray everything come to my mind. The good things dem. Alright, guys. Thank you. Thank you. We get juice now, guys. So people come, my sister come, come give it free things. Come. Thanks. Thanks. Guys, so we just finished eat. Yeah, guys, we just done eat and we a go upstairs now fi go change up. 'Cause my sister just call seh she a go a pool, yuh know. And yuh know, good girl, we a go a pool too. And so, remember mi did tell yuh seh mi a go wipe off the makeup. Maybe mi nuh bother wipe it off. Yeah. Maybe, maybe not. But yuh know, we a go up a the room. So we a go back fi one of the buggy thing dem. If we can get one. No, we a get one. Mi nah walk. Okay. I don't know nobody a watching. And people are like that, so. Go on, go on. Yeah, yeah. Fun, fun. Dead love. What the fun doing now? Let me video, man. Let me video. Take your phone, man. Guys, then I shuffle and go. Double there. Back at the crib. So guys, we just reach back and thing. Abby, I go look pon her makeup. Abby, weh yuh seh fi makeup again? Weh yuh a go do fi makeup goods? Guys, show mi, nuh like it. Yuh nuh like it? But it look good still. No, it don't look good, 'cause I'm telling you. Why? Yeah! Yeah! Yeah, guys, so my sister, move from black cloud back up inna batty boy, think YouTube approve this move, man. You fuck. Yeah, guys. So, mi a try fix the likkle dirty face. So mi did do it inna one rush. And we a go down at the pool. But guess what? We a go put on fake tattoo. Hey, hey, hey. You too lie. I put on real tattoo. Oh, we a go put on real tattoo. Oh, you think approve it? I did. You think approve you whining on me? But did approve me broke out? Really? Okay. Yeah, guys. So we a go get the tattoo. Can I show dem tattoo? Show dem tattoo. Tattoo, yeah. Yeah, I'm a good girl. I go put on eyelash now. No. Let me see if under my eye. All right. Because I left my setting powder. People, good girl left her setting powder, so therefore she insecure right now about the makeup. Insecure bad. Good girl is so insecure. Oh, my mama fat. Dirty. Why more us? You know when they bend over, so you know what I'm saying? When they bend over, I mean, alone time bend over. We time fi poop nuff. Talk truth, a mi alone? Abby, what we talk to? Must say man and man something. Say girl, ladies, girls. Ladies, so the ladies, when unu bend over, unu poop too. Like when unu bend over, so. No, you alone. Full of gas. Yeah, guys, we a go fi do. Oh, so the tattoo dem, right? We bought them online. Don't we them? Yeah. Halloween. Halloween tattoo, can't buy that with the idiot. Yeah, mistake. You know, shit happens sometimes. Yeah, shit always happen with Capo. Always. So, guys, right, dem here. Show dem. This one I put on right now. Yeah, idiot. I'm What I'm telling you about it? For me, I mean, so mi a go put on. Alright, this one I put on right now. Fight me out now, no, fight me out now. Yeah, guys, so we not sure which one we a go put on, but when we put dem on, so we a go show unu. When I look outfit, mi wear this already. Mi take picture inna this already pon the gram, yeah. Yeah, I took picture, yeah, pon the gram. That was a long time ago. A long time ago, yeah, but good girl. Yeah, it still fit. It still fit, and so. Yeah, guys, so we a go transfer the tattoo dem pon we skin. And so, well, you know what? Stay tuned. So guys, we back at it again pon the camera. People, Lord Jesus, you know long we in here, we in here for about a good 2 hours, guys. 2 hours. People, but unu waan see something different bout Capo. Unu tell mi unu waan see different bout the dirty boy weh name Capo. Tattoo, tattoo, tattoo. Tattoo time come. All a di space pon mi skin soon done. Wait. If yuh nuh have one, go get one, go get one. Good gyal have one tattoo, good gyal have one tattoo pon her. If yuh nuh have some, go get some, good gyal have one tattoo everywhere, everywhere, everywhere. Yeah, guys, when di tattoo nigga start fi, guys, tattoo a gwaan. Mi can't talk. Yo, nuh comment down below. Like the light, yuh know, comment down below. Bombo! Tattoo time come. This give mi a buzz. Yeah, guys, so right now we a go over mi sister room, right? 'Cause she call mi and seh she tek her. When I talk true, tell mi seh it nuh run in di family. She tek her, so she haffi run from which part she deh and go shit inna her room. Yeah, Capo up, up. Yeah, man, so. Di bwoy look good now, di bwoy have a buzz. Buzzing. Capo, yuh buzzing. Right through, right through. So, guys, nuh forward, we a go. We a go with sister room, yeah. Nuh forward, no, man. Yeah, we a go. Oh, no, come, no, man, don't even seh forward. I wanna show them the room tour. Wait, what ya? Yeah, bombard, bombard, yeah, boy. Alright. That look like sister room. Yeah. Yuh understand? So, yeah. Hear what, guys, we should actually tek di likkle shuttle bus, but dem a talk bout no bus nuh available right now. So, seh no, we a foot it and done. Yuh done know di ting already. A town man ting, yuh see mi? Plus good gyal fat and so good gyal haffi lose weight. Yeah, Abby, tek a sharp, sharp, sharp left turn right now. Sharp. Yeah. Sharp? Sharp, mi seh. Tek a next right, right, right. See if I eat that. Hey, that's not one mi fuck. Sure. Room service. Oh, she knows it already. I said room service though. Say room service. Oh. Come fast, sit there, careful. I say outside? No, I Yeah, man, bigger man, later, bro. What tell dem all about outside this? What? That's a wash shower, we not no more. That. Nice. This. So when we a bathe, we a look outside. That's nice. Where's the bathroom? Where's the bathroom? What you mean? The bright just come. Wanna twinkle? You wanna pee pee? People can't even believe seh this dirty bwoy dem kept on just a left people over there. I come in and people just come piss, talk true, people talk true. To cut your ass, don't go in there. Yeah, but I didn't realize that. Ross! You like it? A who go now? Put mi on mi foot. Hey, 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 hold on tight, you know. Yeah, hold on tight. Where you get tattoo from? Alright, guys. Do to, oh, Capo, yes, I nice. Oh, yes, I nice. Yeah, Capo found a beautiful spot. Capo found somewhere. Where I wanna take a nice photo, yeah, we wanna go. Yes, I nice. Eh, people, we could never tell mi seh yes, I nice. Yeah, yes, I nice, boy. Where's tripod there? Inna Lottie room. Read that, man. Go in front of myself. Of course, I gotta tell by myself. Yeah, guys. Can I do safe? Bloodclaat. Some a drop already, Capo. Capo, this not safe, you know, Capo. As you can see, so, guys, Abby. Guys, best believe some fake tattoo dem a rub off. Yeah. Unu nuh hot? Unu nuh hot? A good gyal alone go inna bird nest. What? Fuck you. Yeah, fuck mi. Come drop and dead out here. Weh yuh go seh? Dem a seh yuh kill mi here. If yuh nuh have that camera, yeah? Dem a seh yuh kill mi. The camera that show seh. So guys, guess what? Good gyal did haffi come change, people. Good gyal did haffi come change. Yeah, 'cause mi a seh, no, sir, my foot never rub too much. Good gyal get so fat, good gyal foot rubbing. So therefore, mi haffi just change and put on a short. That's why mi nuh like wear dem batty rider, some of dem, you know. 'Cause my foot just ever a rub and mi can't bother with dem some of dem. So yeah, we a go find the beach now. We definitely a go find the beach now because we need to enjoy ourselves. So stay tuned. We a go see back when we deh pon the beach. Alright? Alright, 'cause maybe I want food court or something. Guys, tell her she nuh love mi. Alright, the lighting not so good right now. What you call now? Lunchtime now, guys. Check out my tattoo. Oh my God. It look good pon camera, but inna real life, it have a likkle look coming like it look kinda white. Trouble there. Yeah. People don't know no good gyal pon diet and so she can't really eat much things. Diet, so you call it. Every time we drink liquor, every time we drink liquor, we sneeze. None of you can realize what going on. Nah, like, we just a drink some rum cream. Rum cream, guys. And it a creep up on we like seh it can't walk. I tell you the truth. Guys, it's my one, yeah? We forgot pool now. Anytime I drink liquor, I tend to sneeze. Yeah. Yeah. We deh yah still. Yo. Yeah, I'm allergic. Watch out, my sisters. Come on, my sisters. Yes, sisters. I mean, I see a shadow 'cause Steve want sleep right now. Yo, guys. Abby trip lick yah now. Abby jump like, whoa. Do not drink. Crazy people, crazy thing going on around here. People rum cream creep up on Abby like, mi nah lie, mi feel better now, a bit better. But trust me, rum cream creep up on Abby like she can't. Yeah, guys, so we a go dash out inna di pool and yeah, and see what a gwaan down deh. Di pool kinda empty, which is good, which is good for us. No lightning nah flash, yuh know. Rain a fall, but no lightning nah flash. Yuh can't general look pool deh, madman. Di Grand Palladium pool. Unu waan come have a nice, stay good hotel and so. Unu come a nice, come a Grand Palladium. Keep our name. Grand Palladium. Yeah, that. Come a this way. Come a this way. Yeah, guys, over here nice and up. Abby, don't keep my phone in, Abby. Yeah, put it there for me. That's it. Ah, no, Abby mad, yuh know. Hey guys, basically, di rain a come down, yuh know. But we seh we a go on adventurous things, so let good girl swim. This is how you swim. Mama Clyde, keep a muscle contract. Keep a muscle contract. Keep a muscle contract inna my right foot, inna my right hamstring. Watch out, di man gone left, yuh know. A dead we dead now. Dead we dead now. Yuh can't see di water. We got, yeah, of course I can. Yeah, but we need to come out. Oh shit. Guys, we have to go 'cause di rain a come down harder. Let go from my come out. Come on, let go from my ass. Push it. So guys, we come back inna di pool again 'cause di rain kinda stop now. Yeah, guys, so we deh yah back again inna di pool, right? And yuh know, mi like a Cinderella, hold mi up, hold mi up. Have your light inna di water. Cinderella, Cinderella, eh, eh, eh. So yeah, guys, right now, good girl a go just enjoy fi herself because good girl tired fi a film. Everywhere mi haffi carry di dirty phone with mi. No, man, keep a swim, keep a swim. So, you carry everything? Yeah. Oh, if you carry everything, I go upstairs. Where it about? Yeah, but where you gone, dirty boy? Here, come here, so. I still puffing. Yeah, guys, as mi seh, if unu waan have a likkle nice time and so, unu come a Grand Palladium. What name, Capo? Every time I say foolishness. Yeah, you say name Grand Palladium. Come a Grand Palladium. Palladium. Palladium, yeah. Yeah. Over here nice and so. Look here, watch out, in the clouds, in the cloud, in the water, everything. Watch here, watch here. You miss me, you choke my neck, you know. Number one rule of swimming here. Don't come, the person swimming, don't try and hold him down in the water like that. Alright. Mama, Capo, wah ticklish mi, wah ticklish mi? Mi nuh know, must say here. Hey, I been in the water, you know. Yeah, I'm in the water, I'm afraid. Babe, so yeah. I do something, right? What? And what? When time I do it, yeah, mi nuh want you tell the people that. I tell them, I want poop. Ah. Yeah, piss in the water. She a piss in the water. Move from the side. Move from the side. Move from the side. One more chef him. Hey guys, basically we just a go try and take two dip and enjoy ourselves because rain a go start fall, you know, lightning a go start flash and good girl can't get no lick by no lightning. You know the thing already. Yeah, so we have to just make sure we hurry up and enjoy ourselves and then go back a room. We a go charge up the phone 'cause the battery a dead. Yeah, so you know what, just stay tuned. Yeah, so soon again. So guys, we a go to Italian restaurant. I don't know why dem choose to go Italian restaurant, you know. Yeah, guys, so we just meet up back with the skiggy dem. So we a wait for us. Yeah, we deh. Hey, people, him. That man here belly ass, you know. You see him? Belly ass straight. Yeah. Yo, bacon in that? Bacon in that, yeah. Yeah. Yeah, yeah. Eat your fat. We get our food and so. Let's test it, let's test it. Eat this nice and so. So, people, we're going back up to the room right now because we just had dinner and we are planning to go to, I don't know what it is, a party or something like that after this. So, bumper, bumper man, bumper jumping. Watch out, be bumper jumping. Left, right, bumper jumping. So, guys, we are going to do another thing. Yeah.